7 jokata. 7. So, una, ski. So, number 1, subur yun. So, ski. Tapos, shomen. Tapos, back. Gedan. Gedan, ha? Baba, baba. Yan. Tapos, labas. Lagyan nyo ng step. Lagyan nyo ng step, ha? So, pag gedan, lagyan nyo ng step. Tapos, ski. Tapos, shomen. Yoko. Parang yoko na yun, eh. Kuha, kuha. So, ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Ski. Shomen. No, yung huli lang parang wrong timing siya, eh. Hindi siya kasi pabalik-balik. Diretso siya. Ulit. Ski. Prepare. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Ski. Shomen. Nice. Ulit. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Ski. Shomen. Ulit. Karap kayo para iikot to, eh. Iikot siya. So, ready. Ski. Back. Shomen. Back. Ski. Shomen. Yun, ganun. Pag ganun. Tama yun. Paikot. So, control lang ng distance. Lakihan pa natin siguro. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Ski. Shomen. Hit. Doon ako. Maiba naman. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Ski. Shomen. Ayos, ayos. Pa. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Tuloy. Oh, excited. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. First. Ski. Shomen. Yoko men o shomen. Parang yoko after. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Ski. Shomen. Pa. Steps. So, ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Ski. Shomen. Kuha? Kayo nga dalawa. Paikot. Atas, bigyan mo space. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Ski. Shomen. Ulit. Harmonize. Atras na konti para may space yan. Sige. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Ski. Shomen. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Ski. Shomen. Ulit. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Back muna. Ulit. Ready. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Ski. Shomen. Nice. Ganun. Paikot. Tama yan. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan. Reverse. Sa reverse, walang step. Ano lang siya. Pag gedan mo na, ganun lang. Iwas ka lang. Tapos, ski. Ulit. Ready. Ski. Back. Shomen. Back. Gedan.
reverse, ski, shomen. Ulit. Ready, ski, back, shomen, back, gedan, reverse, ski, ski muna daw, shomen. Ulit. Oh, ready. Oh, ready, ski, back, shomen, back, gedan, reverse, ski, shomen. Pa. Ready, ski, back, shomen, back, gedan, reverse, ski, shomen. Ready, ski, back, shomen, back, gedan, reverse, ski, shomen. Pa. Kaya. Ready, ski, back, shomen, back, reverse, gedan, shuki, shomen. Sorry. Ulit. Oh. Ready, ski, back, shomen, back, gedan, reverse, ski, shomen. Ulit. Yung initial mo siya nasa ulo. Straight siya, straight. Yung ski. Ready, ski, back, shomen, back, gedan. Oh, sige. By count tayo. Ready, 1, 2, 3, back, 4, 5, 6, 7. Ready, 1, 2, 3, back, 4, 5, 6, 7. Ready. Ready, 1, 2, 3, back, 4, 5, 6, 7. Ready, 1, 2, 3, back, 4, 5, 6, 7. Bante. Paghuli, abante. Pang pinali yun eh. Atras ka na konti para may space kayo. Ready, 1, 2, 3, back, 4, 5, 6, 7. Yun. Ready, 1, 2, 3, back, 4, 5, 6, 7. Okay, last. Ready, 1, 2, 3, back, 4, 5, 6, 7. Okay. Memorize na? Marami yun. Napakarami yung inano natin sa job. 6 pa lang yun, di ba? 7 pa lang yun. 13, di ba may 13? Meron pang 13, meron pang 31. 31, meron din 20. Alam ko lang 13 tsaka 31. 13. Pero yung iba hindi ko na alam. Pero saka na tayo pag alam na natin yung ibang suburi. Kasi yung ibang suburi malaking space ang gagamitin. Dulo. Meron tayong parang 11, 12, 13. Galing siya rito. Ganyan. Ganun. Tapos ganun, no? Kaya malaki ang space na kakainin. 11th suburi. 11th. Tapos yung isa, galing naman dito. Wave talagang ganyan. Kaya delikado nga, kaya ayaw mga ano. Kasi malaking ang space ang kakainin ng 11, 12, 13 na suburi. Yung 13, yun na yung may ikot. Yung nakikita natin sa dito yung gano'n. 8, yung gano'n. So malaking space din. Malaking space din, kakainin, Kaya kapag kabisado nyo na to, yung mga next na suburi, may ganito kasi. Haso gaishi. Haso. Ganyan. 8. Haso 8.
Haso, 8 ha. So, galing dito sa likod naman ng hawak. Palo, harap. Tapos palo, harap. Balik. Kaya nga, wag muna tayo doon. Doon muna tayo sa ano, sa 10. Sa 10 muna. Kaya masyadong malaki nga yung kakaining space. Ganun no, malaki oh. Tapos yung isa, palo talaga na. Ganun no. 11, 12, 13 yun. Pero pag alam nyo na yung 11, 12, 13. O kaya nga, itong haso guys. Ito, madalas to. Parang tatlo din to sa 17, 18, 19, 20. Lahat yun galing sa Hasugaishi. Yan. Tapos, mayroong ski, mayroong showman. Mga ganun.